Para king kabilugan a balayan ning Dios, apalaganap do sana at asane king bie ra ning aral ning Ginu tungkul king ustu at marangal a pamibie-bie ning pamilya. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing magsadyang pakasal, pakibaluan do sanang masalese ring katungkulan a ume rang tanggapan at iyakma ra ing karelang paintungul a bie king kaburian ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing pamilyang Kristiana, manatili la sanang tapat king metung at metung, midamayan king kasakitan at ligaya, at mibie-bie king pamisanmetung at lugud. Ipanalangin tamu king Ginu. Para kekatamung makatipun kaniting pamagmasusi, ataguyud ta sana at apairal ing panugali at gawing Kristianu, at asese ing dangalan ning pamilya laban karing maling mungkahi at pamisip. Ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu pu ing santang kapagnasan. Ibpa ming malugud, birian mung mibait ing kekang anak ban mikatawan tau, at mibili lanam ning pamaningat di Jose at Maria. Maging pialimbawanan mi ya sana ing banal nang pamilya ning Nazaret. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O Ibpa ming miglalang, samantalang yampang mi ya iting ain, ing kekaming pamanyamba king Espiritu at king katutuan, pagdalan na ke sanang kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusian mi ing kayang kamatayan, king mabie kasalpantayanan papasiag mi ing kayang pangasubling mebie, king ganap a kapanaligan panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya lan tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Hosana king kakatas-katasan. Ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, at i Florentino, kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at maninayang sibling mie, lalu na ing talasuyu mung i Monsignor Antonio, kambe ri Diosdado, Francisco at Banjo, at ding ala pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus a mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Iti pu, mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu, nyanuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot sagkas me ing amanu mu, kumayap na. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan niting sakramentu, gagawan mu keng kayagum nang Kristo, kapamilatan ning pamagkapilit ming makiwangis kaya keti king yatu, dasan mi sa ning pamakirake king kayang ligaya karing banua, a nung nu ya mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, Metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, o metana, luguran at sayuan ing Dios, at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, gandang araw, mayap pung salamat.